I te rangi nei ka pānuitia ai te pire panoni i te Ture Whenua Māori mō te wā tuatahi ki Pāremata. Ko te matakīria e ārahi nei i te kaupapa ko te Minita Whakawhanake i ngā Take Māori ko Nanaia Mahuta. Hei tāna e whai ana ia kia panoni te ture e māmā ai ngā here ki ngā kaipupuri whenua Māori. Heoi ko tā te āpitihana mautohe he mea tāhae te whakaaro rā e te kāwanatanga mai te Rōpū Tōrangapū Māori. Anei te pūrongo a Eruera Rerekura. He kotahi irakati whā miriona heketea o ngā whenua Māori e noho kore here ana, ā, e hiahia ana te kāwanatanga kia whakangāwari i te ture mō ngā kaipupuri whenua Māori. Ko te tino āwangawanga ki ngā tinihanga o te kāwanatanga o mua, ā, he āhua uaua, ā, mō ā tātou whānau e āhei ana ki te whakamahia ā rātou nei ake whenua. Koina tā mātou aronga i tēnei wā, he paku tinihanga ki te ture, he nui te awhi ki ā tātou nei whānau e hiahia ana ki te whakatōpū i a rātou i raro i tētehi taratī. Engari kāore a Nāhinara e whakaae ana ki te mahi a te Minita. She could have done a lot more with the way that they've come out with the bill. They've kept us waiting for nearly two years now. As soon as um, Labour came into power, I said to Nanaia, where's the Te Ture Whenua bill? You voted down our bill, now where's yours? So now that she's given it out, I think that all she's done is tinker around the edges and it's disappointing really because it's an opportunity. E whāki ana te Minita Kua roa ngā mahi e tāria ana. He roa te wā e whakamahia e mātou ngā āhuatanga e pā ana ki te ture whenua, nō reira, i tēnei rangi kua tukuna te wāhanga e pā ana ki ngā tinihanga o ngā ture, o te ture. Ko te whakapae a Te Āpitihana nā Mahuta i whanako ngā whakaaro a te Pāti Māori. I think what she's done with some of her changes is she's pinched a little bit of the work that Te Ururoa had done and the work that Chris Finlayson had done on the bill and I think that's what's happened. Engari ko te whakautu a te Minita nā te kāwanatanga o mua i whakapōraruraru ai te ture. Kāre mātou te kāwanatanga e tautoko ana ngā tinihanga a Te Ururoa i aukati tērā wāhanga. Koinā te take i whakamahia ngā tinihanga hou me kī, kia āhei ā tātou nei whānau ki te whakamahia ā rātou nei ake whenua. Nā te mea, hei tā te Minita, mehemea ka whakamahia te whenua, ka pakari ake te hono ki taua taonga. Iriwere Rerikura, Te Karere.